baina tragno agny ary tonga soko anao niantsika karaha mahazatra anao atao agnatin'ny page le bon plat Madagascar. Donc recette-tsika niantsy nisy olo tato tsy tadidiko agnaranazy alakotsigny nangataka recette-na fagnamboarana mokary au coco. Mokary vary au coco zegny recette-tsika niantsy. Ndao ararahana inona daholo ny zavatra ilainao agnatin'izay recette zegny. Raha ilainao zegny mila lafarininy vary igny anao 450 grammes, mampiasa rano anao vera raiky karahan'io, mampiasa levure boulangère anao safran stang 1 cuillère na café, mampiasa siramamy anao ataonao arakaraka zay tiavanao anazy, mila lafarine anao 2 cuillères na soupe, mampiasa coco rapetsika, mila sira, mila menaka ary tsy adino mampiasa lait de coco ihany koa ianao 45 centilitres ny ilainao. Ataonao voalohany zegny iraisinao rano ty, rano vera raiky igny, puis mangala sotra raiky karaha igny anao ataonao ato, agnanaovanao fangaronao tsara igny, vita igny direct ataonao ambony ny afo amizegny. Une fois izy fanapetrakanao agnabo eto vilagninao tagnanao zay tsy miala agnabo eto magnaroaro izy karahan'igny amizay kobanao mba plus lisse kokoa zay koba azonao boka io. Une fois kobanao hitanao fa karaha io fa maletsiletry karaha io amizegny izy, vonenao afonao ampangalanao manitsinitsy zegny ty mandritra ny zay le temps mampangatsitsika anazy io fotsiny. Siramamy anao araka izay tiavanao anazy, menaka manokana ataoko sotro anankiefatra. Vita siramamy maka sira amizay anao une pincée fotsiny fangaronao dia tsy adinonao amizay ny maka ilay levure safran stang 1 cuillère na café fotsiny fangaronao amizay ijiabijiaby igny. Une fois vita koa igny, iraisinao amizay kobanao igny direct ampidirinao ato agnatiny lafarinenao. Izy koa fa tafavarigny ato koa kobanao igny, mangala lafarine amizay anao 2 cuillères na sopy jiaby igny amizay atambotranao karahan'igny afangaronao tsara izy jiabijiaby. Iraisinao tsikelikely amizay ranony vaninao fangaronao tsara. Une fois anao mahazo patinao liquide karahan'io, iraisinao amizay noix de coco nao ataonao amin'ny zay itiavanao azy. Izy koa zay fa vita ny fangaro jiaby ty, rakofanao amizay ty afaka mangala torchon anao na ataonao papier film zay mety aminao mandritra ny 1 heure de temps de pause. Après temps de pause nao 1 heure de temps, karaha io amizay zay fivoaka ny patinao donc miverigny afangaronao tsara zegny. Eto zazotiny préfère ninaka ataoko amin'ny lapoaly fa izy koa anao tia izy boribory igny mila managna mouliny mokary vary boribory. Fa ninaka ty ataoko ohatran'ny forme pancake. Ataonao menaka somary mahazoazo menaka ataonao agnaty ato. Puis izy koa zay fa hitanao mafana tsara poalanao, alainao paty arotsakanao ato. Karaha io amizay zay fivoaka ny mokary vary nataoko teo igny, fa nambarako anareo vilaniko ninaka tsy mokary vary traditionnel araiky forme anazy boribory igny, fa anao agny an-tragno agny afaka magnaraka ninao afaka ataonao forme boribory igny, fa ninaka nataoko forme pancakes afaka aperahanao miaraka amin'ny zay zavatra tianao na confiture na nutella afaka ataonao amboniny eo, zay mahatsara anazy forme plat ohatriny eo. Sitraka story dimy makasitraka ny tafy veloma dia amin'ny manaraka indray.